Men Enver Amet 1940 senesi Bağçasaray rayonı Arançı köyünde doğuldım. Babam Ğurzuflı, anam Ulusalalı. Soñ biz Ulusalağa köçkenmiz, Arançıdan anda da yaşadıq. 44 senesi Ulusaladan sürgün ettiler. Biz Ferganağa tüştik. Er vaqıt evde işte Vetan laqırdısı. 47 senesi men endi altı buçuq yaşında olğanda bizge, er kesge işte bizim halqqa haber keldi, demek, Qırımğa qaytılacaq. Er kes işte töşek minderini azırlıy, qaytacaqmız. Soñ keçti bir talay vaqıt, bilmeyim, yarım ayım, bir ayım. Soñ dediler, yoq, olmaycaq, o laqırdan çıqarğan adamlarnı qapatqanlar. Öyle olıp işte, er vaqıt evde közdeşler, bir-eki adam, tanışlar toplaşa ediler eskiden. Türklerini ayta ediler, yırlay ediler. Aqıllarına kelgen tanışların, bilişlerini, ölgenlerin aña ediler. Ya bizde bala, a bala endi eki-üç yaşına degil, endi yedi yaşına ketip otura. Öyle olıp işte aqılğa siñdi Vetan. A soñ endi mektep, uyan-buyan balalar endi satqın sözde işte başladıq. 59 senesi armiya aldılar. Endi o komendantskiy nadzor alınğan soñ, ara-sıra evge kele edim, Kuvasayda otura edi anam, babam. İşte edim, toplaşuvlar ola eken. Soñ men ıntıldım da qoşulmağa 66 senesi. A qoranda endi bütün toplaşuvlar içinde. Soñ 67 senesi bir parça yengillik. Ранее проживавших татар в Крыму имеет право баранда пункта проживать на всей территории Советского Союза. Но Крым не был исключением. A öyle eken, demek, men de oktâbrinde aldım rasçöt, doğru samolötqa keldim Qırımğa. Ay, ne olsa da, uyan buyan men taptım. Soñ gorsovette zavert ettirdim, eki dane жилплощадьın. Alla çerez deset dney pridöte, ay deset dney oldı, dvadtsat dney. O dese, olar o vaqıtta meni zapros yapqanlar Kırgıziyadan, Özbekistandan, kto on takoy, çego. Yazmadılar. Moskvağa bardım, olmadı çare. Soñ andan Grıgorenkonen de tanış oldım. Soñ martnıñ soñlarında kene Qırımğa qaytıp keldim. Avlesine. Soñ 12 mayda ilân ettim açlıq, suhoy golodovka, bez vody. Telegramma ben adres JD JD vokzal. Propiska yoq. E, men telegramma berdim, men anda oturım, ya barmağa yer yoq, mında oturacağım. Soñ beşinci künü edim, altıncı künüm, aqşam başından meni kelip aldılar. Soñ keldi podpolkovnik Mudrıy bir leytenantnen beraber, selâmlaştıq. Nu çto, Enver, davay, poedeş domoy. Kuda deyim domoy? Taşkent. Men deyim, ya doma nahojus, ya zemlitsa, men deyim, vot, zdets. Это moy dom, naş. O yaq, bu yaq men dejurğa tüşürdiler. A soñ bular ne qadar laf ettiler tepede bilmeyim, tüştiler, bir saat qadar oldı ğaliba. Dejurnığa ayta, priglasite vraça süda. A, keldi, davleniyamnı baqtı, yüregimni baqtı. Soñ bir kâğıt yazıp berdi podpolkovnikke, müdirge. Vse svobodno. Oturttılar meni, al, şimdi. Ne deyler onı, buhanka deyler de işte, UAZik. Mindi dört tane ofitser, eki podpolkovnik, biri mayor, bir de leytenant. E, ketemiz endi. Ortalıq qaranlıq, añlap olamayım, camları da ne, qaranlıq, reşötka. Bu deyim, boq olboqlar. Öldürler. Öter adamlar cevap bermey. Amma qorqu yoq edi. Bir daa maşina buruldı sol tarafqa, ya añladım aeroport. Meni taşladılar maşina içine, men tüşme çarem oldı. Şu arada vokzaldan, aeroporttan bizim baladan bir danesi çıqtı, Taşkentke kete eken. Ha, ne oldı, öyle böyle. Men dedim, böyle şey. Amma militsiyalar kördiler, men kene maşina içine. Soñ aşıqtırıp alıp kettiler. Maşinanı aydap, ögge, bıstroy sadis, tebâ samolöt jdet. Ay, samolötqa çıqardılar, kimse yoq, boş. Olar adam olmağanda oturttılar, dokumentlerini lötçiklerge bergenler. Taşkentke işte uçtıq, soñ adamlar mindiler. Taşkentke barıp tüştik, soñ o aeroporttan çıqıp menen laqırdı etken bala keldi, olar üçten ekenler. Nasıl şey, qanda baracañ şey, men bilmeyim, böyle böyle. Doğru men Ahmetniñ evine alıp kirdiler. Soñ bir közge alıp kirdiler, anda hayır sağ, onen laqırdı ettik. Fikrimni añladılar, men açlıqnı taşlamayım. Olar rus familiyasınen beraber bilet aldılar Moskvağa. 4000 kilometrde öyle uçtım. Soñ kene Qırımğa işte. Mayın 26, 27 edi ğaliba, toplaştıq, intsiativnıy gruppa açtı, dört-beş adam, Bayev Gamer, Zeytullayev Ayder, men, daa bir-eki adam bar. Bir qararğa keldik, bir ne qoymağa, çalaşlar qoymağa. Aman para topladıq adamlardan, yerini baqtıq, keldik. O vaqıtta bu yerlerde terekler yoq edi, bar edi ösümlikler a bile. Öyle yerini sayladıq, demek, Yaltağa ketken maşinalar da körsünler, qaytqan soyları da körsünler. Böyle de yerleştirdik, bir dört palatka oldı ğaliba. O gecesi biz mında bir 65, 67 adam, cedvelde bar bayası, yattıq. Soñ ekinci künü militsiya keldi. Dediler, yasaq, alıñ palatkalarıñıznı. Biz razı olmadıq. Soñ aqşam üstü olar eki avtobus LAZ, 35, 40 adamlıq yerlerinen beraber militsiyalarnen keldiler, palatkalarnı tırmır etip, soñ Kerç tarafqa alıp kettiler. Kerçke kelgen soñ bizni paromğa yaqın ketirdiler, dediler, tüşüñ, poyezdğa miniñ, a Simferopol, Baku poyezdına. Biz dedik, yoq, vokzalğa alıp barıñ bizni, normalnıy adamlar kibi, biz anda tüşüp çıqarıq. Yoq. Qısqa masal, inatlandıq, maşina içine yattıq. Sabasına bizni avtobuslarnen beraber doğru, doğru paromğa yüklediler. Andan Krasnodar, Kropotkin, Bakuğacık. Amma biz tüşmedik avtobuslardan. Endi Azerbaycan militsiyaları sarıp alğanlar paromnı. Soñ kötek qavğa militsiyanen beraber, işte bizni çıqardılar. Ay, ne olsa da öylesi, soñ barıp çıqtıq Ferganacıq, işte öyle etip, kene Qırımğa üçünci kere. A soñ toplaştıq, bir 20 adam ariza yazdıq Çemodurovğa. Cevap beklemeye. Ay, bekledik, bayağı vaqıt keçti. Bardıq oblspokomğa, qabul etmey Çemadurov. O yaq, bu yaq. Militsa çağırdılar. Bizlerni alıp kettiler. Bir yedi, altı-yedi adam on beşer sutka. O, bizim içimizden Mamedi Çobanovqa üç yıl, rametlide. Soñ bir on bir adam da nege, Duşanbege samolötnen cibergenler. Biz on beşer sutka yatıp çıqqan soñ, bizni kene samolötqa qoyıp, Taşkent avlesine. Soñ bir daa qaytıp keldim de, soñ kene tuttılar, a bizlerni avtobusqa alıp barıp, poyezdğa oturıp Krasnodar tarafqa. Men andan endi qayttım. Doğru barıp anam-babamnı taptım. Olar endi Novoalekseyevkağa yerleşkenler qaytıp. Şu, altmışıncı senesi. A bu informatsiya, Novoalekseyevka 74 senesi birinci zabastovka milliy areketinde 74 senesi Novoalekseyevkada oldı. Anda a bu qorandanı Qırımdan çıqarğan ediler. Mına mında eki qoranda bular. Da Soñ zabastovka yapıp, işini taşlap adamlar zorladıq, alıp qayttırttıq Pervomaysk rayonğa. Endi biz militsalarnen keliştik, işte, inisiativnıy gruppa, olar qaytaracaq oldılar. A bitay anası 80 yaş, 60 yaşında edi o vaqıtta ğaliba, Esli apay, ketmeycem endi Qırımğa. Bizdeki ne oldı? Yoq, bizni alıp ketmezler, anda köterip atarlar. Soñ biz üçüm-dört tane balanı azırladık, biz dedik, soprovojdaющий berik, sizni ozğarlar. Öyle de alıp kelip ozğardılar, yerleştirdiler, olarnı yazdılar soñ. Bu 74 senesi. Mına bu işte bu, mına qana resimlernen beraber. 76 senesi endi Tekke köyünden alğan edim bir yarı ev, eskice edi ev. Onı qarar çıqarğanlar pod snos. Soñ men aldım Quşlavdan bir evçik. Andan meni qapattılar. Evni opeçat ettiler, felân tügen soñ çıqardılar üç sutkadan soñ men kene açlıq ilân ettim. 18 oktâbrde sud ettiler za naruşение pasportnogo rejima, dva goda vısılki. Men boysunmadım. Soñ 85 senesi bir daa ugolovnıy delo açacaq oldılar, za neispolenие решения suda ne budu ispolnât. Ondan da qutuldım şükür. Soñ endi bu 79 senesi yıqtırdılar evni. Men bek razım, milliy arekette küreşip, halqnen qoşulıp, Vetanımızğa qaytqanımızğa ve keçken devirnen beraber bu şimdiki devirni bağladıq. Qaytıp kelip halqımız endi mında yañı dünyalar peyda oldı, balalar, torunlar degen kibi. Men pek razım, çette qalıp oturmadım. Endi qısmet olsa yaşlar, torunlar devam etmek kerekler. Eterler dep ümüt etem. Küreşimizin ve Vetanımızda devletçilikni alma. Vetannı endi biz aldıq desek olur, halq qaytıp keldi, çoqusı, endi devletçilikni almağa.